aku melupakanmu. Ku jatuh cinta pada orang yang salah. Kau kekasih sahabatku. Eh, malam minggu sekarang kan? Si Jones, ya tetap aja sendiri di rumah kan? Mudah-mudahan MU kalah besar nanti malam agar kami bahagia. Amin. Om, Om, ya, sini dulu. Iya. Ada yang mau saya bisikin. Yang nonton video ini nggak pergi malam mingguan. Apakah kamu mau menikah denganku? Aku sangat mau menikah denganmu. Oke, kamu suka klub apa? Madrid. Nggak jadi, nggak jadi. Ardi, jan main-main jo bantuak itu, mandi lai. Lah, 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 ambiak sabun tu lah, ambiak sabun, sabun, sabun diambiak. Ah, tu alah. Lah, mandi lai. Bukak pempes Ardi lai. Dek, Ardi lai tadanga dek ang ko ah.